Ó Háfez Kólil sáb, Ataullah sábe, Moloi Mostafa sábe golti gorí diri, tuñí sóiyi manúic. Háfez Ataullah ze zagattú giyé, tuñí hé zagar mazé asó de manúic. Tuñí zaiyóre sóiyi gorí dahó añáráre. Háfez Ataullahre añára asé sabot no goijjúm, tuáñre goijjúm. Hotá buijjó né? Tuñí hín gorí no faillé social mediar mazé gala no maijjó. Giyé de híbare de asé hosúri di dibo né tekké bana. Híbaye giyé de tuñí bana zaiyóre de asé bála gorí dahó na. Tuñí Saudi Arob mazé boi tákiyóre, giyar mosídor muúntu muúntu tufi bisiyáre, tufir bútore gaza besone ki besone hobo. Galla mari mari táile decán azad óibo né, hítarare gom gorí faribá de né. Tuñí beggún zano de manúic. Tuñí beggúnore, tuñí Arkanor manúic, rasta sino, siyasot zano, beggún zano. Tuñí zaiyóre ekká goró goi sai, héçe zaiyóre gorí no faile gala no maijjó. Hítara hóraf gorók, ek thaim hóraf gorá foribó, ek thaim burai gorá foribó. Ziyán zetún mazé ziyán mala goré, hétun goríbo tara. Tuñí zaiyóre bála kam gorí dahó añáráre. Tuñí zodi bála kam gorí no faille, tuñí tarár nam dóri, tarár nam dóri tará ar kessú hotá no hoibá. Tuñí bálai goijjó, bálai hotá hoiyó. Ehóno thaim mazé ítara burai gorí diri. Tuñí zaiyóre bálai goró goi. Tuáñre ze hoó bar, hé maifil inoré hoó de, añí zani de manúic, añáre ekká tuáñra héçe di feçó. Hítarare hoiyóre tuñí uggúa commander boniyóre tuñí zo sai, tuñí bála gorí dahó sai, tuñí eçe honó zagar mazé lorai gorí dahó sai. Tuñí gorí no faile tuñí hínor gibot goró, giyé de hínore hosúri don mani ki? Tuñí bura manúic. Háiya, corom, forda nái kiyá tuñí? Háfez Ataullah sáfor fecákor fuan dóbe na tuñí? Fecák, fecák, fecák. Ar Háfez Ataullah sáfe etodin mane héçe zinta roiyé de. Tuñí zaiyóre bana eddin zinta tái faro no so. Tuñí zai faro no so, zaga yíanor mazé. Zai no faille tuñí gala no maijjó. Gal mara honó ham no. Háfez Ataullaye hoódde, atta eti ki gala hotá buli hoiyóre, áte giyé de nizor decór mazé. Tuñí nizor decór mazé ói baade yó. Tuáñre de Allaye toufik yián no de, tuáñre Allaye de becót zane, tuñí de bura manúic de yián, bála uore di feçá íbar kiyólla burai goríba. Ar Háfez Ataullar gibot no goríba, ARSA hoó de fartir gibot no goríba, tuñí ze fartir asó, hé fartir hotá hoó. Hé fartittú tuñí ze fartir asó, hé fartir manúic de tuáñre azad goró. Hé thaim mazé añára tuáñraró sapot goijjúm. Ín tuáñr laikká hotá yó no, ín tuñí hoó de hotá yó no. Tuñí zai no faro de, tuáñtte héçan nái de héçe, bana gallan asé de, galiyan mazé házana diya no fore de tolla. Ore Arkanor mazé gile de fucá bicí hosto óibo. Tuáñtte de héçan nái, tuáñre héçan dibolla manúic nái. Tuñí hoó laf ki, matiyóre laf fán ki asé? Hoó sai, hotá ín hoiyóre, Háfez Ataullah sáb tarare Arkanottú liyai faribá de, ki homai feli faribá de? Ki gorí faribá de tuñí? Aijja 500 bosór honíkka kessú gorí no fare de, eçé tuñí Háfez Solime, hé, mosódor muúntu muúntu tufi bisi bisi, tosbí sóra bisi bisi. Tuñí ki gorí faribá? Tuáñr demakor mazé kensar óiye de, tuñí hóspetal zai, tuñí zasé bála gorí cek goró goi. Tuáñr demakor kensar yián bicí baháiya, yián loiyóre manúic jahannamot zagói. Tuñí e thaimor mazé maincóttu ijjot loiba thaimor mazé, ó bái ó Háfez Ataullah, Háfez Solim. Allaye tuáñre híyan zaga, híyan demak, híyan kensar óiye de, noóile Arkanor mazé zaiyóre jihad goríbolla, híyan no de de, fiçi sára, fiçi sára rogi uggúa hoódde. Tuñí fiçi sára rogi uggúa biya goijjó de, kiyólla tuáñttú forana mager, tuáñttú íbar giya gorá forer, 100 goró híba, híbattú 100 fua ók. Híbattú zodi fua noóile, fua nine, híba ze jihador dawot daháiye Arkanor mazé. Tuáñra Arkanottú aiccí, tuáñra jihad hoóde yián no sinó. Híbattú fua nibó de, ine jihad sinibó. Mone hoilé íba 100 fua nibó. Yián tuáñttú no aiyé. Tuñí borbadi háfez, íba hazor háfez. Buijjó né, Háfez Solim sáb? Tuñí zasé ARSAr funde lagiyóre, ARSAr bodnamottú lami zogói. Tuáñlla honó faida no óibo, tuñí kessú gorí no faribá, no faribá de híyan ammá goittám ká? Añí zar loi niki boli dóri, añí maramari ziti no faijjúm. Ítalla añí senetor na bála no né? Tuñí de ítarar kessú gorí no faribá. Súmmana no óiya no óiya bodnam goríyore Allar hañsé gunágar bonibá de, kiyólla goittá? Gunáre no roro de uggúa manúic, gunáre no sinó de uggúa manúic, tuñí jihador ki zanibá? Tuáñttú ki hol asé de, jihador hol asé né? Eén hoódde né, Háfez Ataullah sábe no marer, no dórer, manúic mori zargói, hotá yián loiyóre tuñí de asé íbare hóraf hoódde né? Tuáñttú zodi hom moribó, yá nize mari zaibá goi. Hítarattú hóraf gorédde, hítarare hóraf gorédde, hítarattú zodi hom moribó, nize mari zaibói, hédin íba bálattú rokóm baraibó de. Yé íbare honó kessú no, hamó no goráiba, íbar kessú no hoibá, íbar gibot no goríba, íbar kessú no goríba, íba mone hoilé 100 biya goríyore 100 fua biyók. 100 zone de asé íbar fuainde 100 zone 250 goríbo. Híinottú nosól, híinottú aibó diya, ze niki jihador kimot zane, ze niki jihador dawot di zane. Kintu híyan baade añárar Arkanor honó ekkán cánti ocánti nái, tuáñr siyasot honó ham no dibo, zedún niki eçé duniyabi elóm foijjó, inor siyasot honó ham no dibo. Ekkán baade añárattú kessú nái. Atta zeki galo hotá, acá gorir buzi faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.